20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda indawo ekuyiwa kuzo. Abantwana balungile na? Igama lika ekhohlo esiNgesini ngu left. Kwaye igama lika ekunene esiNgesini ngu right. Kwaye igama lika ngqo esiNgesini ngu straight. Ngoku masincede ubhuti aye kusisi. Kwaye ngoku uyawazi amagama endawo okuyiwa kuzo ngesiNgesi. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana. Bye.